hei , mina on Joosep ja siin on Oliver ja Joel ja Enn on ka . tere . tere kõigile . tšau . ja siis mängime Gang PC jälle , aga seekord teeme mida me teeme ? Teeme gängidega . see on siis 2v2 . kaks tiimi jah . mina olen punane politseinik . ma olen punane see imelik loom jälle , kass imelik loom . nii , 2v2 . kass Ogi . mis su gängi nimi on ? kus sa oled ? aa , sa oled seal , okei . nii , okei okay. . noh , sinine tuli siia , pingviin või mis iganes sa oled . nii , järgmine . mis asja ? kuidas ? oota , mine , ei , sa pead siit alla , sa said valesti aru , meil täna ei ole hamburgeripäeva . mine ära nüüd . kes see on üldse , kellega ? ma ei taha su võitsa . no. Ah, nii , et Ents ja Oliver võitlevad . jaa , kuule , oota ära nüüd jama , oota . ma olen väga sõbralik tegelikult , oota . oota , nii . kas me selle kõmm . ja vasakuga peksa ja , ega jah . ei tohi . vägivald ei ole lahendus . ma ei näe midagi . ma tean , et ma hoian kinni , aga ma ei tea midagi . proovige ronida . oo , kohe saab otsa . jess . me olime punased , olime jah , sinised . meie võime . okei , ma ei saanud aru , mis juhtuski . keegi sai surma . miski kukkus . mina olen hamburgeril ja nii , ütleme nii ka . ma olen tegelenud hamburgeri peaga . ei . ai , Pekki , ta tõmbas ära selle  oota , ma lähen juba . ma läksin ka . Oliver , esimene on parim . see plank kukkus alla . me vist ei võida . etu . lood ootasin etu . kuule , loobin lihtsalt , teie hoidke ennast kinni ja ma loobin Ennu alla ja siis . nii . siis meie võidame . oh, väga hea , minge alla nüüd , minge ära , ei hoia miski . jee , punased rullivad . mida sa jamad siin ? keegi viilub seal . kaks tükki ronivad . teisel ronivad , kes see teine on ? ma ei tea , kas mina olen ka elus või ei ole . jee , punased rullivad . sina ja Joosep . ma olin sinu seljas kinni vist . ma ei saanudki aru nagu , miks ma üles . Comeback . no me võitsime ju . oota , kus ma olen nüüd , ma olen siin . ma läksin välja . miks sa alla kukkusid juba ? sest mulle meeldib . sest pole üldse kasu . aga ma ei saanud surma ju . ei saanud vä ? vist , ma ei tea , käis Splash või ei käinud . keegi jäi sinna vahele ikka . no. kuule , ära jama , see põrand läheb katki kohe . lase lahti nüüd . tagasi . oot. Näe, juba tuleb joosta . ega vist . kuhu sa lähed nüüd ? tule siia . ma elan kuskil , aga ma ei saa aru vast . oi , see pole üldse stabiilne . kes disain ? mine ära nüüd . oota nüüd . no , kas ma sain , ma ei näe mida . nii . mine ära nüüd , lase must lahti , palun . okei , oota , ma pean paremas käega lahti . kuule , las lahti . ma ei näe midagi . kus ma olen ? Sorry . ma ikkagi süüdistan sind . ei , no loogiline . oo , jee . sinised võitsid . kuule , sa oled pingviin , sa peaksid oskama ujuda . vot ei oska . Matching colors . nii , kus ma ? ma ei tea  okei , Joosep , mis me teeme , Lööme seda sinise alla . millise ? selle . nüüd sa juba lähed ju taga . oih , ei , ma ei tahtnud siin võtta , sorry , Joosep , lase . nii , oota , mingi burgeri pea siin . jama . kuulge , näe , su rong tuleb , härra burger . ma ei taha . su rong tuleb kohe . kuidas nii täpselt saab ? väga . nii , üks on kõrvaldatud . pingviini see peatus tuleb ka kohe . kuulge , ärge jamage nüüd , ma lähen kaasa . tulge nüüd siia . ei , ma ei taha minna . kuule , mida sa teed , Joosep ? ei ! kiiresti üles , Joosep , kiiresti . viska selle kooniga neile . oota . ai , üks sai üles . proovi , teine ei saa . kuule , tee midagi , et ta ei jamaks muga nii palju . oi , vale . Joel , come on . sa oled keebist kinni .
Ma ei saa üles. Oh! Oh no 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 no. Sa mine üles nüüd. Ma ei saa, ma ei oska. Ma hoian teda kinni, sa mine üles. Ma ei oska, sorry. Hüppa lihtsalt täiega spämmi hüpet. Ja hoia kinni seda. See vene seda autot selleks, et tiima okay, üleks. Saingi. Nii, no. Ja ongi läbi, no. Ma ei saa midagi no. Teha. Ilus aferdus oli. Ma võitsin. Ma hoian seda kooni soo. Jooset, sa saad surma ja kus sa võitsid? No, Oliver võitis minu nimel. Ma olengi siuke ennast aferd teha. See on ka hea. Ja lähme kõik treppi peale. Okei. Okay. Noh, ei, minge teie treppi peale. Ma teen tiiru peale veits. Siit võib need torud ära võtta. Jah, hea, ikka. Kuule, mingi sinine tuleb siin ka. Ah, ma lõuksid ära. No, tõstame ta üles siin. Kuule, sa tõstad mind. Kuule, siin on väga ohtlik. Üks hüppas alla, nii. Okei, okay, las lahti nii. Üks, kaks, kolm. Okei, okay, väga hästi. Hea töö. Yeah. Kuule, kuidagi on alati nii, et mina sõdma saan. No jah. Ohverdusi tuleb teha. Miks sa ei ohverda ennast? Ma olen riigi töötaja ja me oleme... Ei, tegelikult on vastupidi. Ei, no selles suhtes, vaata, ma olen politseinik. Nagu praegultki, teie peate seal võitlema oma vahel, ma tõmban selle siit ära kohe. Nii, kui see nüüd tuleks muidugi, aga see ei taha tulla. Nii. Väga hea, nice. Oota, kus sa kadusid nüüd? Ta oleks... Ma klikasin valla. Okei, üks või üks. Sinu töö nüüd. Nii, keegi kiilakas vend on. See on Ents või? Vist küll, jah. Oi, jama muga. Nii, et lähme nüüd sinna poole või? Sa niimoodi kinni võtad kohe. No kuidas siis muidu, noh? Ma sain ka surma. No, ta võits. Mul need lisakilod, jah. Gravitatsioon tõnud yeah, kiiremini alla. Kiiremini alla, jah. No nii. Oi, ei. Joosep juba tahab sinna. Oo, tahab sinna alla kukkuda. Mingid vorstid hakkavad või sisikonnad hakkavad juba kukkuma. Siit ei saa hästi ülesse, muide. Ei saa jah, eriti kui keegi nagu tagumikus kinni. Nii, üks on kõrvalt, võtame nüüd sellega. Nii, lähme nüüd siit. Jälle overdama. Oota, lähme nüüd siit. Siit sinna, ei, miks sa alla ei kukkunud, ei see läks kinni, oota nüüd, näe, siit on lahti. Luuk seal nii kiiresti liigub, näe! Oh jee! Luuk! Punased ruulimäed! Vaata kui kena poos lõpus oli. Ikka punased on kõige paremad. Nii, mu lemmik. Nii, kus meil on siinised. Kuule, mis teed, Joosep? Viskan sulle. Miks? Ma ei taha minna ära jaha! Polt nalja. Viskan seda Joosep üle. Oli küll väga naljaka. Ma sain. Ma olen superhiiro. Nii, üks on kõrvaldatud. Nimi on Scatman. Järgmine. I'm a Scatman. Mine nüüd, noh. No minge nüüd. Väga hästi visad. Sa teed selle pool tantsi. Võiks alla kukku peaaegu. Noh, pole jääme vaatada. Jah, ma arvan küll. Pole ju mõte teisele poole minna. Keegi mitsi jaha. Siin ei saa olla, jah. Me peame kuidagi siia alla sisse saama. Arvata, saame hakkama. Vaata. Näeme siin. Noh, saad hakkama. Ma ei julge väga. Noh. Oi, hästi. No, enna. Silt tuleb. Aha, silt. Ei, okei, okay, ma tulen ka. Vaata. Ma võtan sust kinni. Vaata, nii. Spämmised hüpet. Oi, ära sul ma saa. Oia kinni. Ma olen nüüd libis. Toni. Hop. Ja Toni. Kui ma taul meni, kui olen veits ohtlik on. Me saa sul appi ka tulla. Pikali vä? Oota, nii. Ma olen siit seinast kinni nii kaua. Mõtlen, kuidas me sinna saame. Trofi sai ka veel. Keep on trucking! Oh my god. Wii! Oh, ta tuli siia... Oh no, ma võtsin vahest kaas. Sa oled litsutud ka auto vahel. Lase lahti nii. Oh no. Ma ei saa igavesti kinni hoida, vaata. Oli veel. Tule siis sisse. Ma ei võiks oska sinna. Kas ma sain surma? Mingi sinine ratatus. Liitselt vajusin ära ja ma olen mingi sandwich sul vahe. Hea taktika oli muidu. Jaa, väga hea.
Nii. Op, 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 kuule, Pingu, mis teed? Pingu tõstab. Jah, kuule, ära jama nüüd. Mine oh nüüd üle! Ei lähe. Nii, meil on siin. Viskame siin pudukide jära, kui siin võdas. Ta on mu kaela pidi käest, ei saa lüüa kedagi võtta. Nope. Oh, nüüd on parem vä? Ei. Nüüd on mingi teine sinine ka muskinni. Kuulge, laske lahti mu kratist. Ma ei saa, mida lisata siin ääremide peale. No, lähme natuke sinna välja poole. Oi, mis nüüd juhtus? Keegi võtsis minu hoopis. Keegi teine tiinud ka siin veel. Kuulge, ma ei saa mitte midagi teha. Mitte kui midagi ei saa teha, mis. Mingi gruppi kalli käib lihtsalt. Keegi nõus ka vist lahti laskma ei ole, jah? Oh, nii, oh, nii, oh, splitime, jah? Oh, no. Nii, nii, tule siin. Mida me tantsime nüüd? Ma tahaks... Sa oled nagu tugevam. Juba aus. Muidugi pingviinid, need treenivad kogu. Oh, kui las lahti, nii. Ma olen sinu nokki. Ma loen sinu nokki. Oh, ma sain pingviini nokki, nii. Ma ei saa. Nii, pingviini üles. Ei, saan. Tekki. Oh, tuli siia, tuli siia, tuli siia. Lõpid edasi nokki. Oh, oh, jee, pingviin on väljas, nii. Ei! Teise ka kratis kinni, noh. Oota, Joosep, mitte sida. Ma ei oska seda vise. Oot, nii. Oota, mulle on maha, nagu samma kohta ja ta ei loobi. Sa peadki kõigi momente midagi tegema. Ei, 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 miks ma välja kukun? Ma ei tea, miks sa välja kukusid. Ma lihtsalt libisesin välja kuidagi. Lihtsalt kui raskes. Oliver libisid välja lihtsalt kuidagi. No ei saa üles, aga ei jõua lihtsalt. See on nii raske, enna on nii raske, ma ei saa. Kasutama. Ma ei jõua seda üles tõsta. Löö teda siis. Ma pean paremini kõige kinni saama. Oh, oh, ai. No, tule siia nüüd. Hallelo! Kalli, kalli! Pea on mingi kivist, või? Tantsime, tantsime sinna. Oppa! Ei saa! No, mine nüüd, mine, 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 ära nüüd! Kuule, mine, mine! No! Siin lõppegi ära. Mine nüüd siit. Ei, ikka vaja tagasi hüppata. Ma tülin su ise. Oh no. Oota nüüd, nii, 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 nii. Kop, kop. Kop, kop. Mingi hull head pattamine käib. No, yes. Punased on võitjad. Mina söö burger. Siin peab siis palli teise väravasse näema. Nagu jah, palli. Ainult, et kätega mäng nagu üldis. See on käsipalli. Peaaegu, jah. Put handball. Handball. Nii, okei. Lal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 
nii, õigele poole läheb vähemalt. Oota, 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 nüüd keegi... Aha, see ei ole aussu, see burger on ka kohal. Ai! Viga! Kas, viga! Kätte, viga! Sa lõid mind nokki, viga! Kas seda kätte ei saa võtta? Me vastasin nokki ära, siis läheb viimesele palli ära. Nii, tegele, tegele, ma võtsin ära Enno. Jaa, Enno võtsid ära võibolla, aga... Jaa, oota, oota, mingi pingviin, ei, ei! Jaa, see liinis pingviin. Jaa, vära, viskasin pea vära vasse. Oh, juba uus palju. Kuule, ei, jama siin. Mine ära, Joosep tee midagi. Ma hoian pingviini paigas. Sa tee midagi, ma hoian teda paigas. Ei saa, ei saa jäidud. 2-0, kohe tuleb uuesti. Oh my god, ma ei oska üldse seda. Hops! Juba peaks nokkima hästi palju teisi. Ma sikutan praegu. Ei! Lõin ühe nokki. Oota, ma ei oska. Lõe nüüd! Ma ei oska, oota, see ei ole üldse ju nii lihtne. On ju, väga lihtne. Ei ole ju. Nii väära! See on palja, see tuleb ära. Keebist kinni.
Las lahti! Ja see burgerit seda. Ma ei taha. Ära! Kus see pall? Tule siia. Ma lihtsalt toian ühe kinni ja ta ei saa mitte midagi. Jookseb ära oma poole. Ma kaitsin väravat. Jes, väga hea. No, las lahti vend! Ei tohi! Ei saa! Miks ma nokkin seda? Ma ei tea. Pigmiin on kinni. Väsisin ära. Oota, see jääb mu külge kinni. Oh! Oh, magnet palli. Oh, jee! Jep, väga hea oli. Ei! Mis juhtus? Jõudis viimasel hetkel või? Mine. Ei, võitsid ära ju. Või me võitsime ära või? Võitsid ära, aga... Aeg see läbi? Okei. Okay. See oli mingi eriti nappe. Jaa, napikes. Aga see oli siis jalgpall ja see oli siis Gang Beasts. Jah. Aha, näeme põlgus.